Yeah. Umupanga wanje bapfusha. Matere, matere. Za. Ingo hano. Urabona uyu mupanga wanje gantuze mugenda gusenyesha hama ntimuwukarishe. None niko twawukarisha? Murareka rero kuza murankoreshereje icuma mugipfusha. Musaga wuguza ngo ntudukore nawe uragoye mugabo. Hanyuma uza kundondera ngiye kuba ndatutura ibiti hajya mu biti mw'ishamba, ndondera ibiti vyo intuzi ihumbi ryo gusezera kajya kawa. Mugabo nawe uca ugenda kuba uratorera. Nza gutorera ibiki? Rya kawa. Mukama w'ikigongo, wewe wenyene uriko uraza kwikoresha ubukorwa budakenewe. Ubu abandi bariko baratera bahejeje, hama ngo ugende gututura ibiti. Mbega ntuzi. Akawa we ntubona ko karaye? Ewe Bikira Mariya mawe, jewe nkakagera mwobasha ntumbaze ishwi ahubwo. Ko nawe we kagera. Honyene yaba ari uwo mbwiriza, iyo waba ari uwo mbwira ntiwaja gututura ivyo biti mama wanje. Nawe kugenda hehe? Eka. Uza kundondera rero uramubwira hondi. Uze kwikoresha ibindi bikorwa rero ntakuragiye. Mukama. Kajya kawa kanje uno munsi ngomba ko karara gaheze. Mukama, urashaka kugira uko ushaka, nta kawangeramwo nanka kukubesha. Yego mama. Akamaramaza ko umugabo ari aho, mukama w'ikigongwe, ngo ninje gutorera muhawantuze wega abandi bahejeje gutera, nawe aho kuvuma arondera n'ibiro 2 vy'amase ngo tuze gutera hari aho ngo ninje mugahawe. Uwa. Yego, nukuntu agatondo k'amafaranga ahora atunduruza muriko ntamenya niyo yatsinda. Reka sindiko ndaja kugatore. Ninde sige nyabaguye hano nje nigire nkaza gusubira kumbona ubw'umugoroba. Abakozi banje barera nabi, mbega basa barazinyi baba bati nk'umugore araho ubu ndiko ndegeranya ibivumbi ntaza kuryikorera, hasigaye ntashaze kuntuka ngo sindamufasha gukora. Mugabo niko wenje muvyo kumuringaniriza ari wewe waje kubiringaniza abure kugira amanyama. Kibuti. Mahoro. Mahoro. Amahoro. Mahoro. Ya, ndashitse. Nagomba unyereke vya biti. Ibi? Nimwe twumvikana. Emwe bashiraririre hi. Ubwo buri n'amafaranga ibiti ngibi, mugabo sintabyo ndaguha, sindabigurisha. Ndabigurisha? Oya. Uri n'amafaranga wewe wompa. Kubera iki? Oya. None ntiwibuka ko twasezeranye yuko nzoza kukugurira ibi? Ipu. Nta biti ngurisha jewe mfise. Mbarira neza ko utagurisha. Oya, urazogenda ahandi. Urazogenda ahandi ubarizeyo, je ibi biti vyanje bizoguma ngaha. Noneho ntibirakura, ntavyo nkeneye kugurisha jewe. None warampenze rero? Nakubariye. Oya. Basha. Hari ico nkeneye yuko nogurisha ibiti vyanje bikingana gutya. Eme ndahevye. Yena ndiko Usanga wariko urampenda, mbega wariko urankina. Ndiko ndabituturira ahubwo bibone ahanage n'izindi nziza, nayo ngo ngurishe. Yemwe. Iyo ni nkonya gusa. Eka si nkonya. Yewe ndigiriye nzoronderera ahandi. Uraronderera ahandi, nta mahera yawe nkeneye. Yego gumye. Ibiraho biragumye. Agenda bukwaraguza yo ndindira nka hirya ejo ntivyo byamaze koroha. Hewe. Sa? Nagomba wa mugabo abarira ibirato niyaza, uze kumuhaze kumbaririra ngaha uhamwereke, naramaze kubimubwiye. Aha aka. Uragorana. Sinshobora kugenda ku kazi aho hatabutse. Iyo upfuma ubyijanira we akaba ari Oya, twaravuganye kwaza. Hanyuma jewe ndamenya aho ndamwereka naho ntamwereka. Oya, urumva narabimubwiye. Naramwumvishije neza ahatabutse ahariho. Aza guca abona ko ari ngaha nyene kuko ntahandi hatabutse. Ndamwereka mugabo. Umpaye akazi katandaba. Aka kari rwawe. Oya, ibi byose urabona aya masheshe turaza kuyamesera. Isabuni ngizi umeseshe imwe, iyindi uzoyikoresha mu gihe ntazoba ndi ngaha. Enda. Reka, ibi byo ndabishoboye. Je ndagiye kuraba ko bahejeje kunkorera ikinga. Aha rero buca ugenda rero nta gusiba. Ntaco mpindura kandi nzogenda hakiri kare. Yego. Gase. Ariko Imana irankunda. Mahoro. Mahoro agase. Mahoro. Ariko urazi ukungene nari ndagukeneye. Aha nari mvuye muhira. Bambwira ko uri ino. Ninda kurangiye. Abimuhira. Yego. No munsi sinzi uko byagenze, basha ko bakurangiye ko ndina. Emwe nibo bakundangiye. Aha rero nari ndakunyotewe. Icyo nari ndakunyoterewe rero si ikindi. Urumva nashaka kukubaza yuko wondose uduti two kubaka. Yo. Aha ndi mu bwubako bw'inzu. Ewe. Sa kandi ndibaza n'iri shyamba ngira ni rwawe. Iri shamba ryose ni rwanje. Ariko uri mu mari. Ushima utazobura. Sa. Ni ukuri wewe nta mafaranga nogusaba. Uzokena ntakiriho. Hanyuma ata amafaranga wonsaba. None ubwira uzompa ibikwiye inzu. Ibiti? Eh. Oh, mbere nzokubakira amatanga ndafise. Oya, ndabona. Ibishoni ubona? Ndabona. Bijya byose n'ibishoro byo gutambika. None iri shyamba ryose ni rwawe. Ni rwanje. Ah, nta kindi ndabikoresha wewe nukuri nzogusanurira inzu ihere. Yego, ico nico cari kinzanye. Yego nukuri. None rero wari uteye utaha. Ihe nariko ndagodoka. Ah, basi rero ko ndakubonye. Yego kindaguherekeze. Yego. Aho sha. Oya nukuri uzokena ibintu ntuze ntakiriho. Oya, nawe uzoba ufashije runini. Yego nzoguha ibikwiye. Made. Made. Sa. Uri he? Hano. Mbega ko witaba nk'intuze. None ndakwitavye nabi. Nta vyo kurya biriho. Eka mama, ntavyo narondeye. Kubera iki? None nari mfise umwanya wo kubirondera. Wari gukora iki none? Gukora. Mbega ushaka kuvuga yuko nokwiriga ubusa jewe? Erega nanje nari gukora. None nohava nkirirwa ngaha ntetse inkono gusa, hanyuma ejo ho noteka iki ntagiye kubirondera? Ivyo wakora ntube wabireka. Hanyuma ukagira iki? Nari gukora. None kuriko urashaka kurya. Ivyo wakora nivyo vyasumba ivyo nakora jewe. Aho ntashaka kurya. Rimwe na je mbona nemeye kwirirwa inzara, nawe nuvyemere. Yirigwe. Yego. Uwo biguhebana wobirya wenyene. Je narakubwiye ko nzokwiriga ubusa. Mbega kuzi ukaze. Nje nkaze. Ahubwo sinzi ibintu usigaye wigenzako. Haha, ahubwo niwe uri kurandondera. Ibi bintu usigaye ugira rero. Jewe ngize ibiki none? Jewe nzokora ndi umwe, mpeze nongere nze Gapfa udakoze, gapfa udakoze. Ngo nzokora ndi umwe. Igikorwa Urazorondera ingabo zizoza ziragufasha. Mbisa. Mbega yemwe nawe uragowe. Niniganyire jewe nyene. Ugowe niki n'ubundi kwari kuza kunyigenzako. Ego mama. Urabona? Ntushaka ibiti nk'ibi? Ibi ni iby'ibishoro. Yego me. Ubu ntushaka nk'ibi? Nkashaka. N'ibimeze nk'uko. Namwe nico. Ni namwe nico. Erega ndagutorera ibiti bigororotse. Asha. Ivyo mbona bigororotse. Biriya byose biriya. Uzohitamo. Yego nukuri. Nagira wari kubishira kw'ishantiyo kugira sinzoha benshi bitari ivyo. Ubu niwe uzovyicira. Ndabizi. Oya je nzobigucira. None mu kubincira nananzi ngwiki nta n'amafaranga na makeya nzoguha. Yo. Oya nukuri. Ewe. Sa? Erega ndakwatsa amafaranga ntacyo noba ndagufashije. Oya nukuri. Ugira ngo ibiti bizomera ibindi sinzogurisha ibizomera ko hanyuma. Emwe. Aha jewe nzogufasha nzogusanurira. Yego nukuri. Kutevye. Sa? Kutevye. Ntebe kandi naje. Ivyo warondera si ibi. Ewe ntubona ko nihuta. Hanyuma rero. Nagomba ngere dusezeranye. Urabona hari naho ntogaruka vuba. Ivyo vyo ndabizi ko hari igihe uteba n'igihe udateba. Jewe narabonye yuko hari ibintu bikugora. Yego. Uranyumva? Ndavyumva. Wowe urafise ingorane kuko wenda azi ko ukunda utuyoga. Bijya bintu bigabanye. Umve. Kuko we narabonye iyo unyoye inzoga, unyoye amacupa abiri atatu, uca uta ubwenge. Abantu bagacishamwo ijisho jewe. Batujya ni mukanaka. We numva ko nk'ivyo ari akamaramaza. None sindazinwa nk'uko abandi bazinwa. Wewe wanyoye inzoga uca uta ubwenge. Kuva ubu uzohora usubira ku kabari ari uko tugiye tujanye. Ahubwo nagira ngo uvuze ngo sinzobe nkijya kunywa utuyoga. Mbega ntuze weya, niwayiheba na jewe nzoyiheba. Jewe ico ndakubujije gusa ni kuja mu kabari, kuko uramaramaraza. Ndakumaramara? Uramaramaraza. Aho rero urumva ukarenga kuri ivyo ndakubwiye, nzobaza impira inyoni bazobimbwira. Uraza abantu baravuga. Bazokubarira. Aho rero gasirida, we n'ukuri nakubwiye ko ndyohera, ndyohe rero ndahimbagwa. Aha rero nzoruhuka ari uko inzu yawe yose iheze, ibiti nzobyikorera. Ntaco. Yego. Nawe niwe ukoze neza. Abura agahembe. Uzoheza tubivugane. Ego, mbega igiti kiri aho nyene ntikiguma kizungera? Ha, oya, uraraba ntikikubonesha. Oya. Yamara ndagukanda. Hogi ntaco. We Ali, Ali! Sa. Mbeko ndaguhamagara ukihoza n'ibiki? Ndaje none, mbwe mbwire. Genda ubike ibi bisokozo, hamara uze kuraba umwana, niyarira uramuronderera agasururu. Yego. Je ngiye ku isoko, ni ibintu ngiye gutorayo. Yego, uraza kunyaruka. Niwumbarira ko nyaruka canke nije ndavyibwira? Yego. Wewe nakubwiye gusa kuza kuraba umwana. Yego. Ndaje, ngiye ku isoko. Yego. Akamaramaza kariho no kuri kwa Mungu, ariko gantuze y'ibiharage nari nabitse ibyuma bitanu, usanga y'ibiharage ibi gusa. Gantuze, eh? Ha? None ko atawundi azobeshera, ugira azovuga ngo nuwundi aza kubyiba ngaha muri iyi nzu? Nangwa iyo biherera ndahabona, ndahaza, eh? Ibiyoba nasanze inkono igaragara aho, mugabo akamataha bare bakamataha atintiriwe, urahora umutasha, urahora umuguye mu gahinga, kumbe aza kwisahura mu nzu nyakugorwa. Ha? Mukama, uwo munsi ntiyasubira gusanga n'urutete na rumwe mu nzu, araca ngaya n'ukuri byose. Ndabe ico buca yora ashira abandi bakecuru. Urabona byose uwo munsi no kubikora nkaho ari mu ivuguza mpakurundaye. Hamwe ndatwara ibyo, ibi nabyo ndaza kubitora. Hanyuma rero sha, we nakubwiye yuko tuzozanana ngaha. Wa muhungu. Ahubwo urakoze. Akira usome. Urazi inyota nari mfise. Kano kayoga kararyoroshe. Nuva ngaho udahaze. Sinari ko wamubonye. Ngo yari yagiye, sinzi. Rero. Wa munsi Bakunda kuba ari mu nukuri nasigaye ndakurondera, wowe nawe uca uragenda. None ko niyihuta? Narihuta. Wihuta kubera iki? None je sinari kuguherekeza? Kandi ntiwari wabimbariye neza. Oya. Oya, wewe ubonye turi kumwe, kirazira vraiment guca ugenda. Koze nukuri harya nuko Icyo utari uzokenera wabimbariye neza. umbarira. Ariko uraza aho nabaronderera ntuze. Barondera twebwe. Icyo azokenera kubwira aho nakurondereye ntuze. Mbega icyo azoba akubwira je ko nkeneye umunyu, none nkaba narindiriye ko nkawubura, none wibaza ko nzanywe n'iki? Umunyu waruje kuwuronderera Ayo ngaha. matwi yawe nawe ni insuma gwanko. Ewe, umunyu waruje kuwuronderera ngaha. None aho ntawuronderera nawuronderera he? Jewe sinari kuwizanira. Kare hariho wahora uzunzaniye ntaje kuwironderera. Kwari ukuza kwigenza. Ndakabona nigenjeje. Wewe, je narakurahiye, kirazira kuza ungenza ngaha ndi ku kabari. Reka inzoga y'abandi, reka inzoga y'abandi. Niy'abandi, niy'abandi. Ah, si iyo wasoroma. Oya, ntuyikoza ku munwa. Umugore n'umugabo. Urabona somasha. Ruca ku Ndarahiye. Beho yarenze Ndakubeshya. ukuboko akaza gutora iyi iri ngaha. Iyi yari ngaha ntiyari inzoga. Ntuzusubire kunsangaho nicaye ngo uje kwakira imyunyu. Ndakuri uravuga menshi, ubu rero ndabonye y'amahera aherera. Mvuga menshi vyiyi? Ubu ndabonye y'amahera. Ari genda mbere mva ruhande, ubonye aho amahera aherera. Ndabonye aho amahera aherera bwa Ndaje. bundi, bwa bundi ubwo wa mugore ntabwo Ukigenda. bufise. Ukigenda. None waje mva hejuru. kunkontorora wewe kuri n'umugabo, none se mbona uri kurigenza hano? Urabona. Emwe. Niho muri. Wari watevye, mahoro? Watevye. Mahoro. Mahoro. Wari watevye mbere, nagira ngende. Nanjye kuraba bya bindi nanjye. Ngiye aho nari naziritse. Naka. Naka. Yo sako nuru. Oh, muhungu. Niyo wampamagariye. Ninye nkwereke. Turara. Ah. Ugira ngo sha. Naka. Turara. Nanga. Kora iyi ni 50,000. Iyi. Hamwe Hamwe n'utu. Iri kumwe n'izo. Utu tuswi. Ewe. Reka turara. Mumbarira yumpa rero. Tujya. Indagura 10,000, izo nazo 5. Oya, numva utari umuguzi, 15,000. Yego. Oya. Eko basi. Enda rero twumvikane. Ungurire 15,000 kuri iyi. Izi nazo umpe 10,000. Ntacyo, ugenda umuguzi. 10,000 ubu bubiri. Nabo 15. 25 yose hamwe. Uzitware. Ibiki? Yampeshe. 25. Ibiki yamaraga ntuze? Ngomba Banza kugurisha. Amaze kugura. Oya, banza Wahejeje. urindire. Wahejeje. Nukuri kwa Mungu ukayikura ngaha. Igumire ngaha, igumire ngaha. Nukuri kw'Imana ikayikura ngaha. Ndatata je. Iyi mpene siyo wakuye iwanyu. Mbega ugowe n'iki aho uriko uragurisha iyi mpene? Reka sizo wajuzanye. Ndakubwiye ko itava aha. Kubera iki itava aha? Ntiva aha. Izi mpene ndazigurisha. Ukaba wamuhaye amafaranga yawe biragusha. Amaze kundira 1000. Ni akazi kanyu. Rekura. Twara none. Rekura. Nukuri kwa Mungu ikava ngaha. Iragenda, sigaho. Iyi. Iragenda. Nyamba tujana. Sigaho, rekura. Rekura, rekura ndakwereka. Oya, icyo twana Rekura na ndakwereka. jewe. Oya, yemwe ntazinyereka. Kandi ugomba kufunga ngaho. Nakaniye ntiva aha. Ntiva aha. Ave nzirike ngaho. Ugowe n'iki? Ico kiriko kiragutuma ugurisha nigiki kikugoye? Ngurisha iby'iwanje. Nimba tugiye kungurira? None ni n'amase ugiye kunzanira? Iyi mpene niyo nyoko yanguriye. Aha n'ahatarimo abayiguze. Ave, rekura. Nukuri kwa Mungu ikava aha. Mbisa. Ave, rekura, numva ugomba jewe ko ndakumena umutwe. None hari ico nsigaje? Ehe mushere, ndakwereka. Yesha ingorane. Yego. Sivyo? Yego. Amafaranga yanje nigiye. Impera ndayihebe jewe. Nagusubize. Ndamusubiza amafaranga nanyoye. N'akazi kawe wayabona Rekura, wari izi mpene sigwawe. Ah, rekura. Ariko rekura, siyo so yampaye. Urabona? Ubu ganutu kanyene uyigurisha impene Ngo kuri tugende bigenze ngo ndabi amafaranga. ivyo usigara uragira. Ewe mukama, urapfuye nabi, urapfuye nabi shaho. Ejo nzoraba ikintu uzogurisha sha ngo wirukangane muri ubwo bunywero wiriguranywa sha, genda. Mbega yemwe, uwo mwana aho yaririye yoba agwaye canke byagenze gute? Ibintu ni biki? Uwo mwana yarije imyaka. Uwo mwana aho yaririye? Imyaka, numviriza n'ukuntu yasaraye. Yambwiye ngo agiye mu isoko Ni ubu biki? ntaraza. Ni biki? Inumire mwana. Aha namuhandagije yanyankiye. Ntumva ko no gusarara yasaraye. Yagiye ryari? Mu gitondo ngo ngiye mu isoko ngo ndaje n'ubu ntaraza araba y'amasaha ageze. Kuva izi saha ku muntu yagiye mu gitondo ubu isoko iracaremye. Ahubwo nawe araba. N'imihogo yafatanye nuko rira ntiyarakirira yarize imyaka. Yo. Numa. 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 Ori mama. Mama, ori mama. Mama, Imana yakumaye. Mama, irakasanga njanye. Mama, iratishikira kota. Mama. Ndabitware bizoborera mu ndimiro. Ubwo dupfa gufina yariyo masi. Ya niyo masi. Naratinye ko ntayashize mu gishimo ntwaba yarabongeye. Nukuri ntasinye. Ndabijana mu gishimo bitaba byarabongeye. Kubera mbura ibikoresho. Sakamara amaza. Mbe yahode. Sa? Uti kubera iki rero? Ahubwo mawe nakamara amaza. Kubona jewe mw'ishure ari je mvamwo. Ngo amafaranga y'ishure, ngo n'ibikoresho. None gaye muje nzogira ntegama. Ubwo mawe ntiwombariza papa ngo mpe amafaranga y'ishure n'ibikoresho bikwiye nsubire kw'ishure. None ga mwana nje so wawubona ameze gute? Sinari nzi ko yatanze amafaranga y'ishure yose yahejeje. Mukama ntiyatanze bari kunyirukana. Reka ndamuhamagara ndamubaze nimwumve. Hewe. Hewe. Niki? Oya sokoroka n'ukuri kwa Mungu. Niki none? He papa. Papa. Kw'ishuri baranyirukanye ngo kubera ngo amafaranga y'ishuri ngo n'ibikoresho. Abandi bana barandika, je sinigera nandika kubera. Ubwo si ukukubonera ujyane jewe jenyene ntarayariha. Nukuri atari je bari. Burya abana b'iwabo bose barayarishe. Bose barayarishe. Mbega ntuze. Wewe wamuronka amafaranga utahuborewemwo. Ukananirwa n'ibikoresho by'uyu mwana gantuzeho. None ivyo birakuraba. Jewe nari nzi ko amafaranga y'ishuri wayatanze yose ntuzeho. Aba ariyo kirika aramwirukana ubu. Yamutangirire rero. Mukama. Oya. Hinge aragusukiye mu coze. Ansukiye mu coze ubundi bwobwo hari amahoro nari mfise. Mukama w'ikigo. Ariko bakwirukanye. Mukama papa. Sindakubesha nukuri. Aho batamwirukana. Nije mvuyemwo muri iryo shuri nije mvuyemwo ndi umwe. Ahubwo nakamara amazi. Oya kuba n'igihe kigeze agantuze ibikoresho bidakwiye sakamara amazi nyene. Yamutangire. Ndayamutangira yo Erega uri kunteranya n'uyu mwana. Ntuze oya nta mahera ubuze wogura ibikoresho vyiwe n'ay'ishure nta. Amafaranga ndayakuye. N'ubu ntubure kumuha kandi vyiza yarakwiye guca asubira kw'ishure. Uvuga ngo nta mafaranga ufise? Ndayakuye. Umve. Ibiti bya biti hariya hirya sinabonye byiciwe none se amafaranga wagurishije muhe murayo. Muhe murayo sinakubwiye yuko nahuye n'abambuzi bakayanyambura. Igitoki simbona camye genda wa mwana none se ubigurishe mu nzu kwa mwarimu nzoza kwisigura. Ryari nako ntashaka kwicara gapapa. Ndakubwira nzoza kumubwira mwarimu. Bayina mwana je ntuzova ngaha ejo ntuzogenda uvuye ngaha atagiye utwaye ivyo bikoresho. Canke mugende mujanye nawe agenda bivuge wundi. Amafaranga nakubwiye ko bayanyivye. Ninde yayakwiye? Ibisoma twahuye sinari nabikubwiye. Ewe ndagiye mugabo gapapa wiyumvire nukuri untangire ayo mahera n'ibikoresho. Mugabo niko uzokwama utaha wujuje waborewe uheze wibuke ibikoresho by'umwana. None aho ntaborerwa. Ubwo kurara ubusa ko simba ndara ubusa iyo ntaba nirimira. Mbega aho nturara ubusa ndi mu rwanje n'ukubera iki? Erega ibitoki nivyo nitereye. None uri mu rwawe ivyo vyawe ivyo vyiwawe si ivy'iwacu twese. Ntitwari dukwiye kubifashanya. Ntabara undeke. Hinge rero ko akubwiye ngaho urondera amajambo iyo uja kw'isunzu ry'inzu ukabivugirayo. Erega naho bivuga gutyo. Aho kumva turiko turavuga. Umukozi abegwa n'isuka. None ko atasuka ikonka utazi kurima. Nawe urumva yoryohewe yaba yarafite. Mbisa ndakubise genda utere bijya bigombo nyabona. Urantega. Urayamutangira ni wabuyafise. Ngo ntaha naborewe, mborerwa izo nanyoye. N'ubu uragiye, ntikibuza gutaha uborewe. Akwitwa n'umwe sinokwitwa n'umwerera. Nunywesha buca kabiri zigutesha ibanga. Erega niho mbona akabiri karenze. Oya, ntikararenga. Yariryoshye. Numva umenga ntacyo tubaye. Ndakongera. Aha. Yego. Reka data singira uko inyota igize. Hanze nduhuke. Yego, ruhuka, nibyo byiza. Emwe. Reka burya. Sawa. Ni sawa. Rwose. Yambuwe. Ni sawa. Yego. Nzanira icupa hiyo. Wowe upima. Igira ngaho icyo ndakubwiye. Oya, nagume ngaha. Igira ngaho icyo ndakubwiye. Igira haguti icyo ndakubwiye. Oya, nagume ngaha. Igwa hajya. Igwa hajya. None je ndanuka. Igirwa ngaho. Ntuve ngaha gasi. Je ndanuka. Igirwa Nuka. hajya. Wowe hajya ntiwokwicaraho. Kubera iki ngomba kwicara ngaha? Kubera iki wicara ngaha? Ndahicara rero. Wicara kubera iki? Jewe ndi. Inzoga ziriyo zose naziguze. Nzanira icupa hiyo. Zose naziguze, ndatanga amahera. Aka kabari kabaya kaso. Ndafise amafaranga rero, ndafise amafaranga. Najya amafaranga ndayafite. Ntuzane inzoga zose naziguze. Eh? Zose naziguze. Zose waziguze. Yego. Mva ngaho udasoroye. Kubera iki? Kubera kuko naziguze. Ndanywa no kuri iyi. Kwereka. Iki. Oya, nimureke. Iki ni wewe. Wewe. Iki none. Wewe banza uvemo. Vamwo ndakwereke. Vamwo ndakwereke. Have ndakanyige. None ngo mupfike. Have vaho ndakanyige. Mupfike. Eh? Oya, nimureke. Kaza kwiyusha ngako. Nimureke. Mu rugo. Oya, nimureke. Mu rugo hoshi. Genda mu rugo ho. Igirwa inyuma na wewe. Urishirize hirya. Nk'ubu mupfike igana. Icara kwaro kagabo gasubire kagaruke. Icara. Guma. Twara. Urabuze icyo wishima ko wakera. Kuri umugabo garuka ngaha po. Sinzorora n'ahantu urishima. Ntugahere icupa zose ndazigura. Pombafu makaki. Abone iyo mbwa. Nyuma inzoga zose naziguze. Nikaze ndagatumurure karabe. Imwe ndabarabire mwari mugakoze. Barazinyoye ba. Yego. None Byagenze gute ko wari watetse? Mpaka nitahira. Amahoro. Wari kwaba witaye. None ko amahera wari wasigiye nayo nayamaze. Oya vrema. Ni mugenzi twahuye. Nimusome mumpereze. Arangora. Amo rero mugabo ndababaye kugira. Akira none. Mbere nda muhira ndafise. Hanyuma rero. Hanyuma rero agatima kose kari kuri wewe. Hirya je numvise nagari. Kuba nyinshi Mu mutwe kare. Ndangora. Nta imbaraga sigukora. Wowe watuguriye tugatwongera. Barasoroma barazinyoye. Imbaraga zitagira iwacu. None nsabira kwanje. Wewe nyirakabari. Upima ari hehe? Yagiye hanze. Eh? Yagiye hanze. Ah. Nta rumwe ashobora gusiga ngaha. Reka Tube tumurindire. turamurindira ntacyo. Ndibaza yuko zitaraje. Baraza. Kora ko batagishobora. None aha yoba yahasigaranye nde hataza kuba. Agiye kuvunja amafaranga. Oya. Agiye kurondera amahera mato mato yo kugarura. Naho haba ntabakimumenye. Yemwe bashaka kugira ngo mbure n'agatoki keza uno munsi ndarira. Ehe, ngira ikibara kiburiye isoni. Abasuma bino basatse. Abo umuti wabo ari uwuhe? Aka bagatwaye kakarera. Oya basha, emwe muramenyereye ubundi ngaha. Oya pe, ndakoma induru. Ntabara Abarundi, ntabara. Ntabara Abarundi, ntabara. Rahiraga basha. Ndakoma induwu. Ntabara Abarundi, ntabara. Kivaguno kiraharampenze mukama w'ikigongwe arantaye mu rudu. Mbega yemwe jewe nzokwisigura ngo iki? Arampumiye, arampumiye. Mugabo ntaco. Kazima umugabo wanje atari hari. Ntavyo azomenya na jewe sinzobura ingene ndamuhera. Garantaye mu rudu barakapo. Ndavunitse. Yo. Oh. Yo. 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 Mbega ndahaca gute? Emwe basha mwariye byinshi. Iby'ubu munsi byo birabananiye. Hey. Basha. Bariko bagaburira ngaho ibyo bibye umuntu mucucuye uyu munsi. Muramugemye. Basha. Iyi pataro kumengo ndayizi. Niwe bibye. Reka nizi ndakekeranya. Ibyo ari byo byose bene zo baraye bibwe. Kandi nibaza ko batwaye byinshi. Ntaco byazo bizomenyekana. Yemwe. Ngaka karora benshi. Umwana yari umwana yabuze nyina. Harini. Nubu ntaraza. Eka. Eh? Basha nubu ntarigeraza. Nubu. Basha nubu. Aha anye nahicaye ndi umwirungu ujyanyishe ntiworaba. Ijoro araho rigeze. Gushika nubu ntaraza. Basha nta n'inyoni irakoma. Wampenze bwa bundi. Je yambwiye ko ujya nyene. Ntiyagiye ku isoko ntabyo nemera. Je niko yambwiye. Sinshobora kuvyemera. Nubu nyine inge natetse vyahiye. Nateruye. Basha nateruye vyahiye niba atarigeraza. Ubu mwana rero ngomba ndamutahane. Egome ubu mwana yaragowe. Ngwimbwa iburase ntiburashebuja. Jewe hako yirirwa arakugora mwananje. Yego. Ngomba ndamutahane. Mujana uze kumuryamika. Ntabegise ndamuha. Ndamujanye n'ukuri. Mbega nyoko n'ibiki? Noneho nguwo araje mbega yemawe. Wari hehe kuva kare aho wabereye ubona ndahagorewe nyoko. Ingorane nagize nyoko je sinozivuga. None ga mawe impuzu wagiye wambaye wazisize. Reka mwana nje ndeka ntavyo nokubarira ivy'iwanje. None n'ibiki? Nahuye n'ibisuma biranyambura mawe nawe. Erega niwe uri mawe nsigaranye, niwe uzomvugira, niwe wabibonye, uzovuga ivyo wabonye mawe nawe. Niwumve ngo ndakwise mawe, nuko ndagukunda, nuko ndakubaha. Itu! Urakavumwa n'Imana nkuko wakavumwe nyene. Ivyo bisuma ku muntu yagiye mu gitondo vyakwamburiye he? Iri joro ku muntu w'umugore ikibondo wataye. Ibi ni biki? Ewe Matere. Oh. Yo nibiki. Yo. Ahubwo shusho arutuzu nkande. Wakometse? Yo duhuye n'abasuma. Baranyirukana ngwa mu kinogo. Aha nahinye navunitse rwose. Ini na ya pataro banyambuye batwaye rega n'aka gakoti bakantereye babonye nogenda gusa. Bavuze ngo tu ngo tuve mu maso, genda ukenyeye urakarushwa. Abasuma? Abasuma emwe, bambundabundiye aha siniyumva emwe, nabonye bampwikira. None muhwaniye he? Yo, bantegereye banyirukako, aha ndazutse. Ego mama. Oya, reka gusaza, genda uzanire utuzi, ni amafaranga nari mfise yose bantwaye, nta kintu bansigarije. Wewe hari amafaranga ufise? Ndabona ubwo wowe, ego mama. Hari amafaranga ufise? Bagutwaye udafise ga ntuzewe. Eka data, reka. Nako mama wanje kazima bagusigiye nako gakoti. Muga mama. Ego kizima nkijije ahubwo agatwe. Bagukunze, murakundana. Kizima nkijije agatwe gusumve, turakunda, niyo tuba dukundana baba bantwaye impuzu. Ariko none iri joro wari hehe? Niba wataha akibona? Naho nari naho natahakibona, naja guteka. None ko uzi ko izo nzira zimeze abasuma baba bari muri zo, ntubutaha kare kugira ngo ntimubone, ntimuhure? Ahubwo mpawe n'Imana. Kazima bagusigiye niyo kote. Turakunda, enda ngorora ntuzi. Jana ku gasozi. Enda ngorora ntuzi yo. Bisa ndakubise. Yewe, kumbura unshuhiriza amazi, nayo ubundi hose sindara ntasinziriye, hamurondera uducuncu nkandi. Birakuvako. Iramvako hinge data, nawe ube wivugisha ibyo wivugisha. Ewe. Sa? Ubwo Kibuti niho ndamusanga. Ha bebe, Kibuta arabarizwa muhira. Ahakora ikigano. Nari ndamukeneye cane. Reka sinakubwira iyo umurondera, ngira ngo umuronderera hariya ku birabo. Mugabo nawe ntaco ndagutumye, ubutumwa burashika. Yego. Nkora mu mpere y'ipatara. Yego, utakeneye ikibona amaso. None ubona uyimenye. Raba. Je mbona bisa niyo nahora mbona yambara, mugabo iyo yahora yambara rero yavuze yuko abasuma bayimwambuye mw'ijoro. Nanjye ndamutoreye, rarama ikibona amaso. Rero niwe wayitoye? None baba ubwo barayihavuye bakayita. None ubwo munyiti muri ivyo bisuma rero. Ndabizi. Ntabwo narayimwivye. Kazima noba ndayimugarukaniye. None vyoba vyagenze gute gana? Genda uzomubaza azokubwira, kandi jeho nciye nsubira inyuma rero. Mukama wanje, jewe yari yambwiye yuko ngo yahuye ngo n'abasuma mw'ijoro, ico gihe yaza akenyeye ikoti. Kazima Hama rero igarutse. ngo barayimwambura, ngo bamuhe nyakoti kugira ntatahe ari gusa. Baramukunze. Niwe mvuga ngo ngoma nsubire inyuma. Reka ndacabandanya ariho. Aho ubona nayitoranye n'ibi bitenge. Wabitoranye n'iyi pataro? Yego. None nokubeshera iki? Hari ryari? Yemwe, ejo ku mugoroba. Yego, urakoze. Yego, turamuha ikibona amaso riho. Hemwe, azoguha nyene. Yego. Yego, mbwira. Gaza. Mahoro. Mahoro. Mahoro, mahoro. Uraho. Yewe. Ngize Imana ko nkubonye. Aha nari nzi ko mpava nje iwawe. Ko ntahandi hantu nagomba kubanza kuja. Wari ukeneye abimuhira iwanje? Urabona izi mpuzu nazigeranije n'iz'umupfasoni wawe. None ntuzizi? Turabe. Hariho none zapfuye? Izi mbere zari kumwe n'ipataro nayirungikiye nyeneyo, nasanze umengo ni ya Kibuti. Kibuti? Emwe, Kibuti. Ariko izi mpuzu zanje kubona ziri kumwe n'iza Kibuti, vyagenze gute? Ngira ngo bwabaye ubusuma. Nariko ndatembera mu bitoki iwanje, hanyuma numva ibintu binyagaza, ngo ndabe gutya ngo mbonana abantu, naho ntihabona neza. Nshaka gukoma induru ngo bamare kunyumva, baca bariruka. Nibaza ko bari abasomozi b'ibitoki. Nguze kuraba rero usanga ziri kumwe. Nsanga izi na nyapataro ya Kibuti. Mama basha. Nyinshizemo, ntiboba ari ababibye, bibye kwa Kibuti bongera biba n'iwawe. Urakoze, urakoze. Nawe utabimbwiye neza, je nzokwitora. Nkubwire ibindi ntazi, nkubwire ntihabona neza. Ntevye gushika nditohoreza, kuko umenga ivyo biragoye kwemera. Nangwa nuko nyene. Urakoze, akanya kabonetse mbonye nyene bigenze nzogusororera. Urakoze, Bashir, ntawe. Ntundenganye, ntundendereze ivyo Oya. nakubariye. Oya, je ndakubwiye nikizima, ndazibonye. None ntakibona amaso? None ivyo sivyo ndiko ndakubwiye? Je ngize nikizima ndazibonye, maze gutohoza neza nkamenya iyo ikibona amaso nzoguha, nta ngorane. Ha, nzoguhejaritwa nande? Turabonanye kazima John, subije ivy'abandi. Erega sindatohoza neza ngo umenye ivyagenze, mbanje gutohoza ico kibona amaso ndakikwemereye. Yego. Simpinduka. Mwari muciye ivyo iyo mwahora? Buke buke. Akazi karagenze neza? Akazi kagenze neza mu bisanzwe, ni uko ari malariya nyene yagendera iziranciramo. Ubundi ibindi byose nta ngorane. Jewe nanje vyaragoranye ngaha a. Sinoronka nuko ndabivuga, n'ukuri narahuye n'abambuzi baranyambura bijoro. N'ubu Baratumeneye ko inzu? N'ubu sinamenya umuntu yanyambuye uwo ari we, mukama w'ikigo. Emwe, vya bitenge waheruka kungurira vyaragiye pi, nimwasubira kubona na mukama. Byaragiye? Vyaragiye, narabajije gushika naho nshika no ku bapfumu ndahebura. Urahebura? Ndahebura n'ukuri. N'ubu warabuze gose? Nibaza ngira ngo ko ibihume vyoba vyarabitwaye, kuko babasuma narabayobewe. Joho rero mama wanje, ivyo bihume vyagutwaye izo mpuzu, joho na vyazimpaye, uranyumva? Ubu rero kubera nazihawe n'ibihume, singizi, urazibona, vyazimpaye ngizi. Mukama w'ikigo. None sizi, sizi. Mbega yemwe, izi mpuzu zavuye hehe ga yemwe, ko jewe nari Urazibona? Oya, sizi impuzu isa n'iyindi, je sindavyemera. Izi si za mpuzu nagura jewe. Bon, ubu rero ngira ndakwereke. Cuva hasi. Mukama w'ikigo. Cuva hasi. Zana, cuva hasi. Oyi. Jewe sinkeneye rero ko wirigura urangora. Ibyo navuze n'ibijyanye ntaco mpindura. Hogi, murambwira ingene vyagenze. Jewe nimba ugomba kunyica, enda pfa munyica. Ca aho giye. Ngwago. Ugomba nsubira ndaguku. Eh? Hogi rero. Erega hogi. He. Jewe sinakwemereye, hari ico nakwankemwo ga ye. Mwebwe. Erega hogi. Mwebwe. Eh? Ivyo ni ibiki none? N'akazi kanyu je. Ubu ndaje. Ubu ndaje. Nguyu. Nibiki? Jewe reka kumbaza ngo nibiki. Umugore wawe shikira. Unsubize amahera inkwano zose natanze. Kandi ubu nyene mva ngaha ndazijanye. Kumenga uje waruye umubingo warambonye iwawe. Jewe? Nanje rero uwo wabonye ndamuzanye. Jana umuntu wawe, genda mujane. Bo, ntunkurikira. Uyatwara. Uyuwe. Ndamukene sinifite gwanje. Umve rero nkubariye. Tutiriwe turagorana. Ndayahevye. Mugabo wonewe nimugumane, nzoheza ndabivyarije. Ubwo waje wivyimbisha ngo kibuti ungira iki? Jewe ndagiye. Ubura kwikankamisha. Mureke, mureke, mureke. Genda. Tu! Hewe, ubu ntuhinyutse. Ubu ntuhinyutse, mvugisha ukuri. Inyuka mu biki komana urya mugabo. Ejo bundi aho Yaje nabasanga mu yaboreye. kabare. Aho nabasanga mu kabare. Wambwiye ngo iki? Inge nawe uvugire Wambwiye ngo hejuru. uriko umuha inzoga, ngo kuko nawe nyine ahora gusororera. Ngo jewe sinkanywa n'icupa na rimwe, ngo ntazoga ngo mpora ndaguha. Ntuwa n'umugore wawe. Genda kwisunzu bw'inzu. Sinakubwiye ntuwe n'umugore wawe. Ushima ntirirwa ndaja kwisunzu ry'inzu. Mbisa ndakubise nigire sigarana n'uwarabaye. Ehe, ebaye. Inde. Noba agusukiye mu cuzuye wagomba kugenda. Nabwo ngo aragiye. Nuko mufise yo muja. None jeho ngira gute? Ko agiye, nanje nkaba ntari bumukurikire yandahiye. None jeho bigenda gute? None je ndi bukugire gute? Nawe urabukugira. Kurikira umugabo wawe. Jeho ntubona ko umugore agiye. Nawe uri umugabo. Nanje ndi umugabo. None ugomba ndakwinjize muri iyi nzu atari rwawe. Nawe urabukugira, je nta kundi ndi Wowe umugabo yaguhenza aragusororera kuzana ngaha ntube wakatira hano ukagenda. Kandi musigaye muri ibijuju. Iyo ntaba ikijuju nagira gute? Ubona nari kuronka ukuntu ndamuhenda. None yaje kukunshingira ngaha. Nanjye simva aha, ni uko nyene birakwiye. Kazima yabonye aho yansitse. Urashaka kuguma aho, je nza kwironderera umugore wanje. Ushaka urakurikira umugabo wawe canke ushaka ureke, ntabwo usinzwe mubona. Utuza kwironderera umugore wawe, mukama warantaye mu rudubinya kubwoko ituragakubitwa n'inkuba. Jewe nopfuma nomoka nkaraba iyo nomoka. Nimugende, ubundi hose nsigaye ngowe. Bebe, numa, bebe, bebe, niki, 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 bebe, niki. Ushaka iki? Bebe. Aline mwana wanje. Sa? Nuwo wa mwana aracyari? Basha nubu. Papa. Mbega yeme jengere. Papa, basha nubu. Inumire mwana, hewe. Aline. Ugerageze. Sa. Umuhendahende. Hanyuma umuheke. Uca ugenda urabe uduharage hajya mu mufuko. Sa. Urabe udukwiye uteke. Yego. Hanyuma rero ibya nyoko wawe navyo ntako numva umenga nobivuga. None mama vyagenze gute? Ibyiwe banza ubireke, tuzoraba amaherezo ko atanguye kwisarisha. Tuzoraba amaherezo yiwe. Yego. Yego. Gerageza mwana. Amazi ariho. Yego, ye nari navomye. Ingurabe ndabe ko. Ikunda ry'inzoga ryanje. Mbega yemwe iyo mfumanwa ngataha. Sinze kurara mu kabare nari kuba mbaye iki? None nk'ubwa yemwe umwana wanje urugo ntaye n'abakuru we abana banje ga yemwe bazoregwa n'iki? None nk'ubu nungutse iki? Mbega nyekugiye ko narinje kukuraba. Nawe nariko nagomba nkubaze iyo uroye rihe. Narinje ngaha. Yego. Nanje kukuraba. Naho. Jewe naravye ndaharura ivyanshikiye, ndaharura ivyo nagize. Numva nukuri biranteye agahinda. Aha namaramaye. Naho. Ndabuze iyo ndagikwigwa. Nagira ndagusaba untabare nyoko. Uze kunsabira ikigongwe ndabe ko yonsubiza mu nzu. Ariko jewe. Yego nyoko. Ivyo bintu nobihera he? Jewe nomwubahuka. Oya vyiyumvire, upfa umutego ikigongwe n'urya mwana urabona aracari muto. Ntiboshobora kumurera, yataba urya mwana. Nari kuraba iyo mfuma nta nkomoka nkaraba iyo nomokera, none agatima kangaruye kubera urya mwana. Untabarungirira ikigongwe n'ukuri. Nyamba ushaka kwa nkubita, erega urabona ibintu birakomeye birakaze. Ubu ndibaza ngira ngo nawe nyene naho yari afise ishavu ririko rirahumura. Riko rirahumura. Jewe sindakwankiye nukuri, jewe kuva imbere y'igihe urazi jewe ko ntari mubi. Ngo tugende ngerageze numve bikaramuka bikunze. Uzoba ugize Imana, mugabo sindabizi. Niho nanse kwirwa ndimena amaso ngo nza kurondera abashinga ntahe. Nabonye yuko ivyonanirana ari wewe ubigize, n'abashinga ntahe ataco bohanura. Oya, ingo ndakumara umwikomo, tugerageze turabe. Nivyanka uzoba ubibona ntazoba ari jewe. Zana. Yego. Namakigasha ewe mwananje waranyari. Mwana yarize ntiwokumva. Wumva asigaye arira ibintu gitasaraye. Reka nukuri. So wawe ari ngaho. Ntihari. Ego. Ingo mwana. Hewe. Genda umumbaririre. Nari ndamukeneye. Mumbaririre ate. Yego ngenda mubwire. Wewe. Ewe wa mwana gatera himba. Ngo. Inumire mwana. Iyizire, iyizire mwana. Bebe, Iyizire sha. amarira ashara kurenza. Ninumire mwana. Linda ndonde. Ni jewe, inumire sha, inumire. Ngo ni iki? Ni iki? Bebe. None kumbaza Bebe, gutyo? numire. Muri biki? Numa. Mbe nkaho umuntu amumbwira iki? Emwe, ntugira ngo ibyo tukubwira birabuze. Jewe narinzanye ubu ngo mugirire ikigongwe asubire mu nzu. Urabona, uravye uwo mwana wenyene arateye ikigongwe n'ukuri. Nawe uvyiyumvire, uri umuvyeyi, uri umuvyeyi. Jewe? Ego. Abantu ngirira ikigongwe. Niyaba afise umutima. Nivyagoye, nukuri sinzosubira, nukuri. Jewe ndakomye amashi, nukuri. Uyu ni umuvyeyi wanje, nawe azoba abibona. Jewe ninasubira, murashaka no hanyuma ntihagire usubira kungirira ikigongwe. Ndagusavye se mwananje, n'ukuri uvyure ikigongwe. Reka. Ndagusavye. Hema. No hanyuma hariho. Umve mawe, ndakubwira. Egome. Jewe sintanga ikigongwe, sindi Imana, kuko jewe yo n'ubu mu mutwe ni ugusonera umuvyeyi nyene. Oya, nukuri jewe umbabarire. N'ahandi ho jewe mwananje. mbona abatutsi. Umbabarire mwananje, nukuri utegwe ikigongwe n'uyu mwana. Ariko gama umugore nkamusiga muhira ngo ngiye ku kazi, ese iyo ntasiga ndarutaye ho? Nabantaye mu rugo si jewe. Abo bagutaye mu rudubi rero n'ubundi genda ubazane kugira tuvugane, ntibaze basubire. Nawe niyaba ari uwiyumvira, ngira ngo arabonye ukuntu bimeze ubu, ndibaza ko atazosubira n'ukuri. Umwana Nawe akarira. nawe Mbona umwana niyasubira. wanje asigaye ku magufa gusa Ntubona n'amarira. Tegwa ngo ni ikigongwe. nyina wiwe afise. Tegwa ikigongwe n'iki kibondo n'ukuri mwananje, ndagusavye, ego. Ewe ma. Ego. Je ntakubesha. Ego. Nsoneye wewe. Nkundira se mwana. Nsoneye wewe. Egome. Mugabo inkira ikira rimwe ntikira kabiri. Murakoze. Jewe nzoraba nyine amaherezo yabyo. Egome. Oya, murakoze. Genda mu nzu rero. Yo. Uha akabera uwo mwana. Ndagushimiye n'ukuri, uri umuvyeyi w'umutima. Canke aha mu nzu, hanyuma uduhe dusubire. Ninasubira n'akazi kawe. Canke aho dusubire. Niyo aba afise umutima, arababonye. Epfo. Ingene bimeze aho mwananje, urakoze, ivyari binzanye vyari ivyo. Yego, nanje ndaha nzoheza ndabe inkurikizi. Nanje hanyuma sinzogusubira, ntazoba ari wewe. Ntaco. Ndamugarura gute? Ndamuhenda ngo iki? Ah, ngiye nahinyuka. Nabone yavuze ati murahinyutse. Ubu ndahinyutse rero. Urya mugore akurikira umugabo, atamukurikira, ivyo n'akazi kiwe. Mugabo ivyo twari, ivyo nagize byose, ntaco nungutse.